Njengokuba kusele iveki ezimbalwa phambi kokuba unyaka uphele, umdla wokusebenza wehlile kwaye abantu bathande ukudandatheka. Nangona lo nyaka ubunganyanzeli ukuba kusetyenzwe phantsi kukabhubhane we-COVID-19, ukubuyela ekusebenzeni eofisini ngokupheleleyo ibe ngumnqantsa ukuqheleka kwabanye. Ukwenyuka kwenzala yemali-mboleko namaxabiso amafutha ezithuthi wenze lo nyaka wanzima ngakumbi. Bawulu ungajonga nawe ezinye inyanga ayikho inyanga efana nalesingena kuyo. Even nalesiphuma kuyo iNovember ubhizi kakhulu. So noDisemba ningatsho ngoyena ubhizi. So ifuna laa nto ibangela uba utsala kwa kula energy yogqibela ukhevu ka kuthethwa ngemoto ibiyama ngo-reserve ndoku-reserve ngoku but ke siyaqhuba simanga. So mna ndigqithile kwi-stage sokuba ndiswelekele umntana yanditheza amandla loo nto leyo ndaphelelwa lithemba. Kufuneke kuloo nto leyo ndiqhubeke ndizobuya impilo iqhubekeke ndizowusebenza dile nabantu uhleke uncume bayincumisi kuba usebenza ngaba bantu but ube ngaphakathi uthezekile uphelile. Ukudinwa kokuphela konyaka ayisosigulo kodwa ingcali ziyisebenzisa njengesikhokelo ekukhangeleni umonakalo kwaye akufuneki ukubhidaniswe nexinzelelo lwengqondo kunye nezinye izigulo. Ingcali kunye noluntu luphele luyavumelana ukuba zikhona iindlela zokuqobisana nokudinwa. Make time also to acknowledge your feelings. If you do feel you are tired, acknowledge, talk to someone. If you are not able to talk to someone, your support system or professional person, you can try other mediums of expression, maybe like journaling. Kuba inzame zokuzinceda ziye azaphumelela, uluntu luyabongozwa ukuba ludibane neengcali ngokukhawulezileyo ukufumana uncedo. Umcebisi Silengile, Iindaba ze-SABC, eGqeberha.